Kabiyasa'anna manossa biyasa bân sèfadda para auliya sholihin. Ketika nèngalè rèng-orèng sè bâdâ neng bâbâna è dâlem kama'rifatan bân è dâlem kawaliyan. Al-ajab kullal ajab. Dhâbuna beliau, "Engko' heran dâ' ka orèng rèya sè buru dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, padahal Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng ghellâ' ta' kèra leppas dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ orèng ta' endâ' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, padahal orèng ghellâ' ka'dinto ta' kèra leppas dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala." Artèna ka bârâ' ka tèmor tettep èkaonèngè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka bârâ' ka tèmor tettep èhisab sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. È adâ'na orèng otabâ sobung orèng tettep èhisab sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan sadhâjâna nyabâna kèng polana èkasokanè sareng Allah. Sadhâjâna odi'na kèng polana èkasokanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng ghellâ' ta' leppas dâri kobâsana Allah, dâri hisabbhâ Allah, dâri, napa nyamana, èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâri kudrat qadana Allah Subhanahu wa Ta'ala, sadhâjâna ta' leppas dâri Allah. Nèka orèng buru dâri Allah, kemudian entar dâ' ka parkara sè ka'dimma la baqa'a lahu ma'ahu. Parkara ka'dinto ta' kèra abit abhâreng bi' orèng ghellâ'. Ta' kèra selama-lamanya abhâreng bi' orèng ghellâ'. Buru dâri Allah, tapè entar ka dhunnya. Sedangkan Allah nèka selalu èkabhuto kalabân manossa ghellâ', entar ka dhunnya sè ka'dimma dhunnya ka'dinto ta' kèra abit apolong bi' orèng ghellâ'. Nèka kabânnya'an manossa saka'dinto. Ta' endâ' abhâjâng, kèng polana bhuto dâ' ka lako. Padahal abhâjâng nèka ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma orèng ghellâ' ka'dinto, rezekkèna dâri Allah, lakona dâri Allah, nyabâna dâri Allah, tapè sè èsarè napa? Dhunnya. Dhunnya nèka kapal èkaollè ta' kèra abit. Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wadrib lahum mathalal hayatid dunya kama'in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ardi fa asbaha hasyiman tadruhur riyah." Aèng èpatoron sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâri langngè'. Kemudian èpatombu. Ternyata kapal marè èpatombu sareng Allah. Napa bu-tombuwân neng dhunnya ka'dinto kapal kerrèng ta' ghep-angghep sareng manossa. Tadruhur riyah. Abuna èlang, aèngnga èlang, abuna èlang kabbhi. Kajuna èlang, ta' ghep-angghep sareng manossa. Saka'dinto jhughân dhunnya, awwâl bhâi kabhuru. Bhâghus, napa nyamana? Bhâghus teng-matetteng. Kapal abit karè lessona. Kapal abit adâ' ponapana. La bâkal ta' abit apolong bi' dhunnya ka'dinto. Sedangkan bâ'-abâ'ân neng dhunnya, walaupun ta' abit, tapè tettep bhuto dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika andi' kabhutowan, ketika andi' kabhutowan, orèng ghellâ' ka'dinto ta' adu'a dâ' ka Allah. Lepas jhâ' kabhutowan ka'dinto dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapè sè èsarè coma abhândhâ rebbhu'ân, engko' mon ta' ollè warisan rèya ta' kèra ngakan, engko' mon ta' ollè orèng rèya, engko' mon alako pas èsaèngè bi' orèng, maka tang lako ta' kèra paju, engko' mon mokka' toko pas bâdâ toko polè neng seddhing mokka' ta' paju kèya, akhèrra atokar. Padahal toko, essèna toko, bâtèna toko, ta' kèra abit apolong bi' orèng ghellâ'. Mon paju, tekka paju ta' kèra sampè' 20, ta' kèra sampè' 30, ta' kèra sampè' 100 taon. Mon ta' paju, saarè 2 arè, kapala ta' paju, tutup. Sedangkan rezekkèna, paju ta' paju toko, tettep bâdâ neng tolèsanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng ghellâ' loppa dâri Allah, buru dâ' ka parkara sè ta' abit dâ' ka kalabân orèng ghellâ' ka'dinto. Nèka sè kabânnya'an manossa sè ka'dinto. Maksod dâri ayat hikmah ka'dinto, bânnè pas bâ'-abâ'ân ka'dinto adina'aghi dhunnya. Bânnè pas bâ'-abâ'na ka'dinto dhina ko' ta' alakowa, karena alako rèya parkara sè sakejjhâ', engko' manyèttonga dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena Allah sè aberri' rejekkè ka engko' bân adâ' sè aberri' rejekkè salaèn engko'. Bhunten. Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Kulu min thayyibati ma razaqnakum." Bahkan bâri' ka'dinto dhina tapangghi sareng sebagian kiai, subhanallah, tentang masalah takwa. "Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata mimma razaqnahum." Dhâddhi, saraddhâ orèng takwa ka'dinto, "Alladzina yu'minuna bil ghaib," parcajâ dâ' ka parkara sè ta' katèla' mata. Napa? Allah, malaèkat, akhèr kiamat, ta' katèla' kalabân mata, tapè parcajâ. Parcajâ dâri napa? Parcajâ polana bâdâ Nabi Muhammad sè aberri' kabhâr, jhâ' bâdâ malaèkat, jhâ' bâdâ kètab. "Yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna shalah." Tapè apa itu? Kemudian, "Mimma razaqnahum." Napa èberri' napa? Mon èberri' sareng Allah, maka parkara nèka èkelola. Terjemahna sanèka. Bhumè sè èberri' Allah, harta sè èberri' Allah, nèka èkelola kalabân orèng ghellâ'. "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Artèna yunfiqun nèka èberri' infak. Jelas, mon sampèyan ta' kèra, mon sampèyan ta' bisa ngelola, maka sampèyan ta' kèra bisa aberri' sodako. Makanya beliau terjemah nèka sebagian kiai, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun," mon èberri' bi' engko' parkara, maka orèng ghellâ' pènter ngelola. Artèna èsèmpen, ta' èletta'aghi, kemudian èrabâ, kapala bhâghus èparèngaghi dâ' ka orèng-orèng sè kabhuto, dâ' ka hak-hakna wajib-wajib sè èpakalowar, èpakalowar. Nèka sè èdhâbuwaghi, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala neng ayat sè laèn, "Qul man harrama zinatallah allati akhraja li ibadihi wat thayyibati minar rizq, wat thayyibati minar rizq. Qul hiya lilladzina amanu fil hayatid dunya khalisatan yaumal qiyamah." Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, sapa sè ngarammaghi rejekkè? Sapa sè ngarammaghi perhiasan neng dhunnya? Mon èhalallaghi sareng Allah, angghuy perhiasan. Karena perhiasan, rejekkè ècipta'aghi sareng Allah untuk orèng iman neng dhunnya, neng dhunnya, tapè abhâreng bi' orèng-orèng kafir. Khalisatan yaumal qiyamah, tapè khusus murni untuk orèng iman neng kiamat. Artèna napa? Artèna perhiasan kabbhi neng dhunnya angghuy, ta' ponapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala nyipta'aghi untuk ajunan. Mangkana dhâbuna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè èriwayataghi kalabân Al-Imam Ad-Dailami bân Imam Ibnu Asakir, beliau adhâbu, "Laisa bi khairikum." Bânnè termasuk palèng bhâghus ummaddhâ Nabi Muhammad, tapè bhâghus. Tapè bânnè termasuk palèng bhâghus ummaddhâ Nabi Muhammad, "Man taraka dunyahu li akhiratihi wa taraka akhiratahu li dunya, walakin yusibu hadza wa hadza." Orèng sè palèng bhâghus nèka neng dhunnya, èngghi ka'dinto orèng sè bisa ngompollaghi kabhâghusân dhunnya bân bisa ngompollaghi kabhâghusânna akhèrat. Ta' termasuk orèng sè bhâghus, dhunnya èdina'aghi untuk akhèrat. Napa polè akhèrat èdina'aghi untuk dhunnya? Ta' bhâghus nèka. Tapè sè palèng bhâghus, dhunnya èkala', akhèrat jhughân èkala'. Dâ' remma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè dhâ'ârân sè nyaman, èberri' dhâ'ârân sè nyaman, jhân enga' dâ' ka Allah, jhân mojhi dâ' ka Allah, jhân mator dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah. Kalowar alhamdulillah. Mangkana Sayyidina Abil Hasan Asy-Syadzili beliau adhâbu, "Kulu min aladzdzit tha'am." Ngakan dhibun kabbhi dâri palèng nyamanna dhâ'ârân. Wah, terro nèka. "Wasyrabu min aladzdzisy syarab." Otabâ, "Wa a'dzabisy syarab." Ngènoma dhibun kabbhi dâri ènoman palèng seggher, palèng nyaman. "Walbasu ahsanas tsiyab," angghuy rasobhân palèng bhâghus. "Hatta tastakhriju min qulubikum haqiqatal hamd." Haqiqatasy syukur. Sampè' bâ'na rè neng atèna kalowar rasa sokkor sè ongghu-ongghu. Kalowar rasa sokkor sè ongghu-ongghu. Nèka tojjhuna para ulama sholihin ngangghuy rasobhân bhâghus, ngangghuy napa? Ngangghuy rasobhân bhâghus, terros ngangghuy dhâ'ârân nyaman, sopajâ bâ'-abâ'na ka'dinto enga' jhân enga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè anapa kabânnya'an para ulama adhingkallaghi dhâ'ârân-dhâ'ârân sè bhâghus, dhâ'ârân-dhâ'ârân sè nyaman, rasoban sè bhâghus? Karena kabânnya'an manossa, mayoritas manossa, hampir 90%, bahkan 95%, bahkan lebbi dâri 95%, mon èparèngè rejekkè sareng Allah, loppa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka rata, bânnya' nya' ka'dinto. Buktèna, buktèna manabi bâ'-abâ'ân kaèlangan parkara sakonè', loppa dâ' ka nè'matta mata, loppa dâ' ka nè'matta tanang, loppa dâ' ka nè'matta soko, padahal sè èlang ngoro. Kaèlangan lampu, matè lampu. Otabâ sampèyan neggu' HP, adâ' sinyal, jân-ojân adâ' sinyal. Wah, ta' rèng dâjâna rè mon rèya. Adâ' sinyal. Lemmot cè' lemmot, tuh. Rogi engko' mellè. Ta' asokkor sè èlang sinyalla. Daripada HP sè èlang. Ta' èlang sinyalla sè èlang. Padahal sareng Allah lebbi èberri' nè'mat sè rajâ. Napa? Bâdâna HP. Èkala' karo sakonè' sinyal. Lah, oh. 95% dâri manossa, bahkan lebbi bânnya' daripada 95%, nèka jhârâng orèng asokkor dâ' ka nè'mat sè èparèngè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè palèng penting, èberri' matè lampu. Oh, rogi majâr ko' ka PLN. Ma' matè lampu malolo, ojhân, ojhân, matè lampu. Ta' asokkor, jhâ' roman sè èpaghujur sareng Allah. Karo lampu sè èpamatè. Nèka lampuna matè palèng karo sajhâm, satengnga jhâm, 2 jhâm, daripada ghujur roman. Padahal romana èjâgâ sareng Allah, essèna romana èjâgâ sareng Allah. Karo tèran lampu, karo tèran lampu sè èpaèlang sareng Allah, nèka la ta' sokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana pentingnga bâ'-abâ'ân ka'dinto ketika èparèngè nè'mat, enga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, enga' dâ' ka sè aberri' nè'mat dâ' ka Allah, dâ' nè'mat, èngghi ka'dinto Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qul man, angghuy, dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, angghuy. Jhâ' haramaghi, jhâ' dina'aghi. "Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi." Èpakalowar la karana untuk la-kabulâ-kabulâna Allah. Mangkana dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, toman Rasulullah nèka neng, sahabat nantos è dâlem. Sayyidah Aisyah acarèta, sahabat nèka nantos neng lowar dâlemma. Rasulullah neng dâlemma ghi' asoroy. Obuna èparèngè mènnya'. Sahabat akhèrra bâdâ sè maso' ka dâlem. Nèngalè Rasulullah teppa' asoroy obu adhândhân. "Ya Rasulullah, taf'alu hadha?" Ma' sampèyan dhâbut-bât ngarabât jhughân, Rasulullah. Cè' samangkèn nèka, cè' samangkèn ngalora sè ngoca' nya nèka otabâ ustad, èkoca' bi' morèdda. Lo tèkè tang ustad. Dhâbuna Rasulullah, "Idza kharajtum ila ikhwanikum fahayyi'u min anfusikum." Bân mon kalowar apolong bi' tan-tarètan, pabhâghus. Pabhâghus. Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, neng riwayataghi neng pan-bârâmpan hadis, nèka termasuk ènukil neng Riyadhus Shalihin, èsebbhuttaghi neng kitab Riyadhus Shalihin, "Idza kharajtum ila ikhwanikum fa ahsinu libasakum wa thiyabakum." Hatta takunu syamatan li anfusikum, hatta takunu kasyamata li a'da, li anfusikum, innallaha la yuhibbul fuhsya wat tafahhush. Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bâ'na mon along-polong bi' orèng, mon along-polong bi' orèng, jhâ' bâ-jhebbhâ. Mon jhebbhâ kadhibi' neng kamarra dhibi', ibadah, terro mendhâ polong, ta' napa. Kè mon entar ka masjid, zuhur, ta' mandi kalambhi tello arè. Nèser ka kancana sè abhâjâng, khoso' ta' khoso' ghârâ-ghârâ bâu sampèyan. Entar tahlilan pèttong arè. Nyana napa? Ta' lebur ka dhunnya. Marè nèka, ju'-toju' bi' orèng, bâuna tegger bâr-jhâlâbâr. La, bânnè nga' ka'dinto dhâbuna Rasulullah. Dhâbuna Rasulullah, "Idza ji'tum ila ikhwanikum," mon along-polong bi' tan-tarètan, la-bhâlâ, ca-kanca, "aslihu libasakum wa rihalakum," pabhâghus kalambhina bâ'na. "Wa rihalakum," pabhâghus jhughân tompa'na bâ'na. Anapa? "Hatta takunu syamata, kasyamata," sampè' bâ'na rè padâ bi' taè lala'. Mowa jhellang bâdâ taè lala', dhâddhi perhatian. Masya Allah. Manis taè lala' dinna'. Lah, dhâddhi sampè' nèka dhâddhi perhatianna orèng. Jhâ' samoghi akompol, kadhâddhiyân ro'om, kadhâddhiyân bhâghus, ècellèng. Huh, ngono cè' ro'om kadhu' teker bernyelabber dhenna' ro'om. Ghânteng kalambhina. Ah, nèka sè napa nyama? Cuman bukan berarti ngoca' ka'dinto, sènga'. Bânnè pas maksa mellè kalambhi ka 12 juta. Ngotabâ 2 juta, ngotabâ 1 juta, ngotabâ sampè' 500 èbu, kèrèmanna ghuru 300 èbu, teker long-long bessè, terro. Bânnè nèka. Nèka nyamana takalluf, maksa, ta' kasokan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna, angghuy kalambhi sè bâdâ, ta' osa sapaksa, cuman parapi, pabhâghus, sèngghâ sampèyan katèla' sareng orèng-orèng sè sabi. "Innallaha jamilun yuhibbul jamal." Allah nèka ghântheng, bhâghus, indah, jhughân lebur dâ' ka keindahan. È riwayat sè laèn adhâbu, "Innallaha la yuhibbul fuhsya wat tafahhus." Allah ta' lebur dâ' ka orèng sè jebbhâ. Orèng sè jebbhâ nèka ta' èkaleburi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè adhâbu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nèka sè parlo èparhatiyaghi. Tapè orèng-orèng soleh auliya nèka anu ka'dinto. Zuhud. Adhinggallaghi kabhâghusân-kabhâghusân. Èngghi, sè adhinggallaghi bâu teker ta' mandi ka'dissa' untuk abâ' dhibi', mon apolong bi' orèng, enten. Sampèyan ghi' lebur along-polong bi' orèng, mon along-polong bi' orèng, pabhâghus. Baru sampèyan la ta' lebur apolong bi' manossa. Manossa satèya bhântana rasanan kabbhi, manossa satèya bhântana dhunnya kabbhi, ko' males apolong bi' dhunnya. Ta' pandi, ma'lè sampèyan neng atèna ma'lè lebbi ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' napa. Lah, karana to' bi' dhibi'. Bâdâ bi' orèng samangkèn, ta' alakowa, ijâ abinè, kèng. Sampèyan tandhâ alako dhunnya, aganggu ka ibadah, terros abinèya mangkèn ghâllu. Mon sampèyan ghi' lebur mon ghi' andi' abinè, alako, sarè dhunnya. Mon ta' montrol ka dhibi'â, mon kowat lapar, nahan lapar, ta' lebur ka dhunnya, tawakkal Allah sè aberri', alako. Napa? Jhâ' alako mon nya' nèka. Kèng mon kadhibi'â, mon andi' abinè, sampèyan kodhu alako. Apa polè andi' ana'? Pèkkèrè. Paham napa bhunten? Hah? Karena nèka tingkatanna bâ'-abâ'ân saka'dinto. Allahumma tingkatanna Abu Bakar laèn polè. Kabbhi pèssèna èparèngaghi ka Rasulullah, "Inni taraktu, inni taraktullah, inni taraktu ahli wa auladi lillah." Abdhina adhina'aghi kaluwargana abdhina sadhâjâ untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wah, nèka sampèyan bisa nèro nya' nèka. Rajina Sayyidina Abu Bakar cinta dâ' ka Rasulullah, pottrana Sayyidina Abu Bakar cinta ka Rasulullah, sadhâjâna ridho kalabân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rajina neng-ennengngan ta' nya'-bânnya' ta-bânta, kaluwargana ana'na jhughân cinta dâ' ka Rasulullah, ta' arapa bâ'-abâ'ân lapar, yang penting Rasulullah kennyang, ta' arapa bâ'-abâ'ân ta' andi'-andi', kecuali yang penting Rasulullah sadhâjâna saè. Mon sakaluwarga sampèyan nya' nèka sepakat, parèngè ampon. Ya, mon ghi' arasanan katatangghâ'ân dhimèn, ghi. Huh, tang lakè. Alako. Paham napa bhunten samangkèn derajat antara sèttong ka sèttong? Nah, cuman è ka'dinto, masalah ka'dinto napa dhâbuwâghi ka'dinto? Tapè jhâ' sampè' bâ'-abâ'ân sibuk ka dhunnya, tapè loppa dâ' ka Allah. Karena rezekkèna bâ'-abâ'ân sadhâjâna dâri Allah, bâ'-abâ'ân alako kodhu yakin bahwa tang lakona dâri Allah, tang rezekkè dâri Allah, engko' ta' ngambuwâghina tana, engko' ta' ngambuwâghina padi, engko' ta' ngambuwâghina apa, tapè engko' ngambuwâghina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alako karena èpakon sareng Allah. Alako kèng polana nèka anjuranna sareng dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alako karena Allah, ollè rezekkè untuk Allah. Nèka sè maksod neng ka'dinto. Jhâ' sampè' karena alako bâ'-abâ'ân tabâjâng, jhâ' sampè' karena dhunnya bâ'-abâ'ân atokaran, jhâ' sampè' karena dhunnya bâ'-abâ'ân pas arebbhu'ân, jhâ' sampè' mon bâ'-abâ'ân ta' andi' lako pas andi' pèkkèran ta' ollè rezekkè, jhâ' sampè' andi' pèkkèran nya' ka'dinto. Jhâ' sampè' andi' pèkkèran nya' ka'dinto. Nèka nyamana buru dâri Allah, entar dâ' ka parkara sè ceppet èlang. Paham napa bhunten? Nèka mayoritas manossa saka'dinto. Kemudian, beliau adhâbu, "Al-ajab kullal ajab." Saka'dinto para auliya sholihin mon nèngalè dâ' ka orèng neng bâbâna. Padâ bi' na'-kana' kènè' èparèngè pèssè. Oh, pèssè. Bârâmpa? 200 dolar, 1000 dolar. Bi' èberri' permen, lebbi mèlè permen. 1000 dolar, oh, saporana tanya. Ko' angan permen rè. Permen cabut, berri' 1000 dolar, nangès. Bâ'-abâ'ân sè la towa kasambu', jhâ' la na'-kana' kènè', kènè'. Nah, dâ' na'-kana' kènè' sabellunna tèdung, ahayal. Kar-tokaran bi'-dhibi'ân. Sè towa jhelling, noro' akar-tokaran kèya. Èjhelling lècep. Jhâ' na'-kana' rèya, yâ. Kasambu' ka na'-kana'. Jhâ' sabellunna tèdung ghi' akar-tokaran. Artèna sè towa ngatèla' na'-kana' kènè' nèka, artèna, na'-kana' kènè' nya' rèya la, Ka'. Bâ'-abâ'na sanèka jhughân èla'-ghellâ'in bi' para auliya. Bâ'-abâ'na dalam keadaan nya' nèka ghi' lebur ka dhunnya. Ghi' lebur dâ' ka pèssè. Para auliya ajhelling bâ'-abâ'na nèka ghellâ' nya' orèng, ma' ghi' lebur ka dhunnya. Jhâ' Allah kabbhi lebbi bhâghus, jhâ' akhèrat lebbi bhâghus. Arapa ma' ghi' aèn-maèn ka dhunnya? Al-ajab kullal ajab. Auliya sholihin ajhelling bâ'-abâ'na, kasambu' cè' kasambun ko' orèng-orèng nya' rèya rè. Maklum, kellas beliau èngghi ka'dinto orèng sè ajhelling bâ'-abâ'na kasambu'. Èkennèng serrèn bâ'-abâ'na orèng ajhelling auliya sholihin nèka. Para auliya sholihin, para alif, para arif, para muqarrab, ajhelling nyatèngkana bâ'-abâ'na, sè ghi' lebur ka dhunnya, lebur abhânta, lebur nèka, lebur nèka, sadhâjâ èla'-ghellâ'in, enjâ' orèng rèya, yâ. Bilâ entar ka Allah, bilâ orèng ghellâ' ka akhèrat, bilâ orèng mèkkèrè dhingghâna neng akhèrat, padahal neng dhunnya karo sakejjhâ', tapè sè parkara sè abit sè lebbi langkong èdina'aghi. Èkasambu'in bâ'-abâ'na kalabân para malaèkat. Anapa? Ma' andi' pèkkèran nya' ka'dinto bâ'-abâ'na? Fa innaha la ta'mal absar, walakin ta'mal qulub. Nèka sadhâjâ bâ'-abâ'na bânnè kèng polana, bânnè kèng polana kakorangan dalil. Bâ'-abâ'na manossa rata-rata manabi alako tèghâr ta' abhâjâng, manabi alako tèghâr ta' adzikir, manabi alako bânnè kèng polana, alako pas tèghâr ta' maca Qur'an. Nèka bânnè kèng polana ta' onèng dâ' ka fadilah maca Qur'an. Bânnè kèng polana ta' onèng dâ' ka fadilah, napa? Ka kawâjibhânna bhâjâng. Rèng binè' samangkèn napa polè bâdâ santrè alumni. Bânnè kèng polana ta' onèng haram amaèn TikTok. Bânnè kèng polana ta' onèng kèng, napa nyamana, ka'-mokka'an aurat, haram ka'-mokka'an aurat, è adâ'na Facebook, è adâ'na WhatsApp. Bânnè kèng polana ta' onèng, tapè kèng polana atèna samangkèn sè buta. Sampèyan samangkèn tanya'aghi, sa Madhurâ nèka. Sè ta' jhâng-bhâjâng. Sampèyan mon Ramadan apa pengumuman ampon neng kemma? Neng pasar. Sapa sè ta' tao dhusana orèng sè ta' apasa? Kabbhi onèng. Sè ako'-roko' neng sa'-pasa'an kassa, onèng kabbhi. Jhâ' napa? Apasa nèka wajib, haram adhingghâllaghi pasa. Onèng kabbhi. Tapè arapa ma' ghi' ngalakonè? Fa innaha la ta'mal absar, walakin kèng polana lakaran atè samangkèn sè petteng dâ' remma polè. Atè samangkèn sè buta, ta' ngaonèngè dâ' ka sè bhâghus, dâ' ka ta' onèng sè kajhubâ'. È dimma sè pantes èkasennengngè, è dimma sè pantes èkabâji'è, ta' onèng. Anapa? Karana buta. Mon mata onèng, èlmo onèng, kèng atè samangkèn sè buta. Paham napa mboten? Lar moghâ atèna bâ'-abâ'na èpatèra' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èparèngè taufik bân hidayah, èpasenneng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma orèng nèka manabi kèng lakaran ta' onèng, nèka pantes lakaran. Bâdâ sabâgiyân orèng lakaran ta' onèng dâ' ka, oh, ca'na abdhina ongghu sanèka. Èngghi pon lagghu' èlakona manabi ya' nèka. Nèka lakaran ta' onèng. Tapè rata-rata neng manossa neng dhunnya samangkèn, terutama neng ca-kanca rèng Madhurâ nèka, sapa sè ta' tao jhâ' ka kawâjibhânna bhâjâng? Bâdâ sè ta' onèng jhâ' sobbhu nèka wajib? Bâdâ. Jhâ' dhuhur nèka ta' wajib? Tapè buru dâri Allah, sibuk dâ' ka dhunnya, nèka kèng polana, bânnè kèng polana ta' onèng ka dalil, bânnè kèng polana ta' onèng dâ' ka Al-Qur'an, tapè kèng polana mata ghi' ta', matana atè ghi' ta' tabukka'. Atèna abâ' ghi' ta' tabukka'. Malar moghâ èbukka'a atèna bâ'-abâ'na sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ bâ'-abâ'na èparèngè senneng dâ' ka ponapa sè èkasokanè sareng Allah, bâji' ponapa sè èkabâji'in sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aslahallahu umural muslimin, sarafallahu saral mu'min, hawwalallahu ahwalana wa ahwalal muslimina ila ahsanil hal, wa yarzuqna kamal ittiba' bin Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam maula Bilal fi kulli ahwal wa aqwal wa ahwa wa af'al. Wa anna Allah Ta'ala yadfa' anna jami'al baliyah wa yaghfir lana jami'ar raziyah. Wa yaghfir lana wa yukaffir anna jami'ar khatiyah, wa anna Allah Ta'ala yanzur ila qulubina wa yashfi mardana wa yashfi marda qulubina. وأن الله تعالى يقوي صلة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وينظر إلى أحوال المسلمين في المشارق والمغارب، يدفع ويرفع عنا وعنهم جميع البلايا والمصائب وجميع الكروب، ويسترنا ولهم جميع العيوب وجميع العورات، وأن الله تعالى يسامحنا ويلاطفنا ويؤنسنا بأنسه ولطفه. على ما الفاتحة. يا ربنا اعترفنا.